Exodus bung 10. Khaukhupte. Huan Toupan Mosi kiangah, Pharaoh kiangah va lut in, ama a hiai ka chiamtehnate ka etsak theihna dingin a lungtang, a sikhate lungtang toh ka khauhsak ahi. Na tapa bil leh na tapa tapa bil a Aigupta gam a bang thil ahia ka hih, a lak ua chiamtehna ka hihte na gen theih a, Toupa ka hi chih na theihna ding un, a chi hi. Pharaoh kiangah Mosi leh Aron a lut ua, a kiangah, Hebrute Toupa Pathian in hichiin a chi, bangtan vei ka ma a kiniamkhiak nial lai ding na hia? Ka na a sep theihna ding un ka mite paisak in, huchi ahih kei a, ka mite paisak na nial leh ngai in, na tuipiau ah zing chiangin khaukhup ka hon sawl ding hi. Leimai a tuam ding ua, miten lei a mu tuan, a mu thei kei ding, a suakta bang a ne ding ua, gial in a hon hawisak teng, lou apan nang adia singpo chiteng a ne ding uh. Na inte uah a dim ding ua, na sikhate inte leh Aiguptate inte leh leitung a om, leitung a om apan tuni tan a na pate, na pate uh pate un a muh ngei louh uh, a chi uhi. Huchiin a kihei a, Pharaoh apan a pawt kheta hi. Pharaoh sikhaten a kiangah, bangtan hiai mipa ei adia thang hi ding ahia? Mite paisak mai in, Toupa a Pathian uh na a sep theihna ding un, Aigupta hihsiat a omta ahi chih thei nailou na hi hia, a chi uhi. Pharaoh kiangah Mosi leh Aron a hon pi nawn ua, aman a kiang uah, pai un, Toupa na Pathian uh na va sem un, himahleh a pai dingte kuate ahi ua, a chi hi. Mosi in, ka naupangte uh toh, ka tekte uh toh, ka tapate uh leh ka tanute uh, ka ganhonte uh leh ka belam honte uh toh ka pai ding uhi. Toupa kianga ankuangluina nei ding ka hih ziak un, a chi hi. Himahleh aman a kiang uah, Toupa na kiang uah om hen, na numeite uh leh na nauneute uh ka hon paisak leh en mah un, na ma uah gilou a om hi. Huchi hilou e, nou pasal piching teng kuan unla, Toupa na va sem un, huai lah na ut ngal ua, a chi hi. Huchiin Pharaoh apan delhkhiakin a om uhi. Toupan Mosi kiangah, Aigupta gam tungah khaupete a hong omna dingin na khut zankhia in, Aigupta gama a hong paitou ua, gama haichi teng gial in a hawi teng tanpha a nek theihna ding un, a chi hi. Mosi in Aigupta gam tungah a chiangkhun a lik a, Toupan huai ni nitum in leh huai zankhua in suahlam huih a nungsak a, zingsang a hong hih in suahlam huih in khaukhup a hon tunta hi. Huchiin Aigupta gam tengteng tungah khaukhupte a om ua, Aigupta gam tengtengah a khawl ua, a chimtakhuai mahmah uhi. A malam uah huchibang khaukhup a om ngei kei a, a nunglam uah leng huchibang a om kei ding hi. Leimai tengteng a tuam ziak un gamsung a mialta hi. Gam a haichi gial in a hawite singgahte toh a ne uhi. Huchiin singte ah hiam, lou ah haichi ah hiam leng thil hing a omta kei hi, Aigupta gamsung teng ah. Huai takin Pharaoh in kintakin Mosi leh Aron a samsak a, Toupa na Pathian leh noute tungah ka na khialta hi. Huaiziakin tuin ka hon ngen ahi, tutung kia hiai ka khelhna ngaidam inla, kei apan hiai sihna a lakmang theihna dingin Toupa na Pathian kiangah ngen in, a chi hi. Huchiin Pharaoh apan a paikheta a, Mosi Toupa kiangah a ngenta hi. Toupan suahlam huih hat mahmah a khahta a, huai in khaukhupte a lamang a, Tuipi San ah a hawl lutta hi. Huchiin Aigupta gam tengteng ah khaukhup khat leng a om ta kei hi. Himahleh Toupan Pharaoh lungtang a khauhsak a, Israel suante a paisak nuam tuan kei hi. Mialna. Huan Toupan Mosi kiangah, Aigupta gam tungah khomial theihtheih ding, khomial sah a om theihna dingin van lamah na khut liktou in, a chi hi. Mosi in van lamah a khut a liktou a, huchiin ni thum sung Aigupta gam tengteng ah khomial bikbek a om ta hi. Kuamah a kimu tuah kei ua, a omna ua pan kuamah ni thum sung a thoukhe kei uh. Himahleh Israel suante tenna ah khua a vak hi. Pharaoh in Mosi a sam a, Pai un, Toupa na sem un, na bawng honte leh na gan honte uh kia om uhen, na nauneute uh leng hon zui uhen, na naute un leng hon zui uhen, a chi hi. Himahleh Mosi in, Toupa ka Pathian uh kianga ka kithoih theihna ding un, kithoihnate leh halmang thillatte leng na hon piak ngeingei ding ahi. Ka bawng honte un leng a hon zuih ding uh ahi. Nunglam ah khechin khat lel leng nutsiat ahi kei ding. Huaite apan Toupa ka Pathian un na sepna dia ka lak ua ding, ka lak ding uh ahih ziakin, huai mun ka tun masiah uh bangin ahia Toupa na ka sep ding uh ka thei kei uh, a chi hi. Himahleh Toupan Pharaoh lungtang a khauhsak a, amau a paisak nuam kei. Huchiin Pharaoh in a kiangah, Ka kiang apan paimang in, ka mel mu nawnlou dingin pilvang in, ka mel na muh ni ni a si ding lah na hi ngal a, a chi hi. Mosi in, Na gen bangin na mel ka mu nawn kei ding, a chi hi.